Iyo, para emang parkir. Pego. Nama Amis pahit. pahit-pahit amis ku masih. Angin apa, Pak? Mantap ya. Pantai aing nambah pantai. Pantai. Mantap. Buat capek. Bos, laut China gede. Capek. Aing mah tiris, balik yuk. Dia apa tadi hayang kadio, hayang balik di Bekuari. Kayak urang ka ditu heula. China gala deh tuh. Resep urang. Ayo urang turun heula sakedeung mah. Ayo mah. Balik yuk. Kadang balik ka. Di Komandar ya? Gororeng. Aing mau jalur aing mah anak pantai. Jalur aing mah anak pantai, boy. Ya. Lain ya ke pantai buka duit teh dari ya. Garoreng. Boga lah duit mah. Emang kudu bayar gitu? Bayar parkir dia, boy. Woi, duit yo, lomba yo, tenang atuh. Yo, duit doang yo. Banget garoreng gitu buka duit. Dut, aing mau ngajangkat tuh buka duit mah, aing menek pantai, Dut. Buka kenjon, duit orang jon. Dibau lah, kalau pakai tenang. Kayak dibayar yo. Para emang parkir. Pego. Bos, ari pego bara duit 1.500. 1.500. Jadi Murah amat ya. Turunnya mah mahal ke laut. pulang anak pantai mau pengen mau. Kacirina burung jelema boga bae. Bungar. Oh, beunghar. Oh, Satu berapa tadi? 1.500. Jadikeun mah urang. Jadi cuma jadi yang buka duit mah. Dut ya. Oh, ayo bro, ayo buka duit. Bos, enak tuh bayar nak kebalikun. Kami kalau tuh lah sekedung ngomecai. Oh, geus, endah. Siap. Enak, Bos. Siap, pada ngojek yo. Ayo, turun orang. Out. China gede. Ayo, Bos, China gede tuh. Lega. Datang ayo. Makasih, Bos. Mantap ya, Bang. Ayo siun kumaha teh. Ayo sore. Kira kayak ke pantai. Akhirnya gede. Akhirnya gede ya. Kain asin orangnya. Di out ya. Di lembur mau yo. Saya out asin tuh. Asin. Cai laut, cai laut asin, Bos. Aing karak yuk. Nang uyahan meureun. Kira aku sekieu legana di uyahan dia mah. Berak aing. Hah? Aing berak aing ka laut. Asin ya? Oh, aing karak ke pantai. Dia. Oh. Ini parah dah, Bos. Aing haus sarua. Berak aing. Hang tengah geus ya. Atapnya mah ya. Aku mangai. Nareangkeun tuh lautna, caina ka dari nya aneh aing. Wah. Bos. Ih, jelema jaga goreng amat. Nya goreng, nya Nora. Bos, lumpang sorangan tuh, Bos. Ieu naon yang? Tutut.
Kudu tio aya sukuan kieu. Keong laut. Yang laut pentingnya hoan, Bos. Nah, pantai pan boy. Dia menora. Lemang tuh. Oh. Iya, kayaknya ambil. Ayang ka dieu ke, Bos. Heeh. Boga, Bos. Gunang. Bos, wadah yuk, engke mah urang beli teh ka dieu. Ayo, Bos, wadah yuk ke gedung. Ayo, lu mah karena sekali saya dong mah ngawak di murian enggak. Aing mah anak kali asin mah sieun. Aing bae burung. Dia tanggung di Bosnya. Oke, dong. Hari berat macam Mana naonnya aing cai? Cekeun betas mah. Oke, siap. Terus teh nya. Bos, China asin. Tangguan Bos, aing depah lah. Mantap. Kekara aing. China nangkeun. China nangkeun sieun. Aneh aing. China nangkeun. Asin. Aku kami dajan. Minuman ge. Bos kesaung heula yuk. Tiris aing mah, Bos. Tiris, kesaung heula yuk. Ayo, Dia kurang sih. pangin aing. Oh, sup angin. Dia naro sih. Langsung ayo, kesaung heula aing tiris yo. Ayo kosong. Saung tiris, kesaung heula. Jon, kau kenain Jon. Hah? Kenanya sepangin Cai, dia. cai. Cai nanta emang. Menang be. Sepangin. Sepangin betul doang. Iya obat sepangin ya. Emang bisa yuk? Bisa herbal soalnya. Arah sana naon rasana? Rasa herbal pokoknya mah. Amis pahit. Pahit-pahit amis ku masih. Wih, bebas ya. Coba yang santan Jon. Aing mau kaken, Bos. Dia mah, dia mah poeng mau diajak ke pantai, Bos. Dia mah can yuk. Cager. Kadang kau yang pedagang na yo. Pembohong. Pendusta kau. Pedagang herbal. Imet teh. Dan herbal kuuk. Aduh, bisa ngomong aja. Pedagang ke pantai Perak. Woi, dari ya. Rasakan dia. Yuk dia, sa. Jon, kayaknya orang Belanda ya mah. Bener, oke ieu mah. Dong Mister Belanda yuk. Ieu amat. Yuk di dia kudu bayar ke aing hanya mah. Kawasan aing di dia. Bahak itu mang, mayarna di dieu, diuk doang ke. Mahal pego beng mah. Enteng na Jon pegoh mah 1.500. Kating ya. Cil, udah naonan. Duit yo, Pantai. Kemang, kebalikin bae kami hangkene diuk di dieu, baturan sepangin. Sirah heula tiris. Oh nggak share gitu mah dari ya. Ayo 5 bulan lah. Kemarin baru udah. Kemana si Junaid jeung si Jon? Ya arah weuh ieu. Janjianna mau di pantai. Nah, si Jon ke pantai, nanya huan. Ayo serang. Ayo, tangan. Udah kau mau pion jauh di kecai. Ayo. Ayo gua turun gua.
Marana baru dak. Oh, itu budak tuh. Tuh, perlawan. Samperkan yuk. Ayo, pergi. Ayo. Hei, balik lu sore. Manggil tukang parkir tempat Corek. Goreng ya? goreng pakai kacamata, awak gendut, udah mangkong, seklon. Oh, tadi mak WC. Mandi WC. Anca, soalnya kami can mayar Oh, mungkin kena ke WC, mending kena kabur. Kami kabur kabur. lah kabur. Aduh, saya Mending kena kabur. balik. Kan berdua duit darinya. Ayo, kayak orang kulini ke laut. Saya gede. Ayo,